Имам Малика дийцина шен «Муваттаъ» бохуш долу жайна чохь. Цхьана дийнахь Ӏумар вуй, элчан асхьаб, Дела реза хуьлда цунна, маьнги санна цхьа барз бо цо шена, оцу лаьтта тӀехь. Цу тӀе шен оба охьайиллина цо. Къаьркъарнехь охьа а уьжий, Деле доӀа до цо, ши куьг хьала а айбадой. «مد يديه إلى السماء», ши куьг стигала хьаладаьхьна цо боху. Оцу меттехь дешнаш олу цо: «رب, сан Дела, воккха хилла ша, гӀора дӀадаьлла шегара, гӀелвелла ша. ХӀара шен уммат, хӀара шен пачхьалкх дукха яьржина, дӀасаяхана, йоккха хилла шен. ДӀакхалхавехьа ша, дӀавигахьа ша хьайна дуьхьал», олу цо. Хезна. Муха дина цо и доӀа? Къаьркъарнехь дӀатаьхьа Ӏуьллуш волуш, шен тӀекӀел а ваьлла, доӀа дина цо. Бакъду, дегӀ цунна тӀекӀел даьлла хиллехь а, дог ца хилла цунна тӀекӀел даьлла. Цундела уггаре а чӀогӀа хьо тӀетовжа везарг дог ду. ДегӀ-м тӀекӀел даьлла хилла цунна, амма дог ца хилла цунна. Дог Делаца хоттийна хилла цунна, нисса охьахиъна хилла цунна. Хезна. Цундела цхьа а шеко яц, деха мегаш ду. ТӀекӀел ваьлла, дӀатаьхьна, охьахиъна,